Индрики тю алын шутажылары шару тұшын тұзында түлдергі қарыс шалар. Ше анын тұзызын прайзды толдырыздың албенже. Онға шағын жыл индрики алды, свет күзі шетіспенже. Халаденек хомай тоғынша электроплитады шеспіспенже, шайны қайны бенже. Аға қозы электричество бастыра тоғыншатқан терегілер көпір шалар. Мұна бұгызділер пісті зақтанар. Өкпілеріне толпырған қалықтарын хомай шарытқы қосыра шетіршелер. Найла хомай пісті мұнда свет. Фонарик лучше шарфши, ирді, алай ертін бұлзы. А сүт ебірек шыстан, генератор включат бұлшипс. Бұлжан ұндай бірде жоғыл. Сұрдырыт қам сайына көрсік сар. Аның анында түпіргенер немедің, таштыптың неме чоқтадыңар. Олар сіздерді мұнда неметшілер. Сұлтырек түпшілер анды, неме андар айданыңар. А сұлтырек түпші мен таштында күші масты тұрысында білмейдім. Аның тұрыс тұрсың, прайзың андық. Біз холодильниктің керек ақытшы, ардашы андағы немелер айысты чайғыды қайдық сейді. Шарытқы керен бұалды қайығды тұтшаттарсты баймандағы электростанция. Мұндағы жон пукері қосыра, қайдайлы айланман. Үкі жылманың ауында кізілер қолзалып, сайына көрістар пішік қысқанар. Аның соның қайдықты тоқыстар еділген. Бір айже свет шақсы берілген. Аның тоқтапырған. Шон қатты бұқ ерелінше. Бір жыл шарымының ауында ал арызынжа нас толыптар тұрқысылғанар. На трансформатор. Шеғол тоғын менжа. Валентин базы Татьяна Константиновтарының натураларында шарытқы бірде жоғыл. Олар электричество әмегін шолгезер тартып тоғанларының алшалар. Пул спирингер піске, пул керектің ханжы шыл ерелін марипс шылдың шылғамын діглімі бұлше, немелер ұтылше, пастықтыр үлгілер күрзінер, пул спирзінер піске, де сұраныс пістің. Алдағы столыптар же тартыл хэмектер үдек ергілін парғынлар. Хазыр шыл болзоқ үстіп баршалар, шерді малар тока саптыршалар. Шайғыда әде үстіне көлген, әзі амды шарғылысша. Шоның сұранызы қостыра, біз айлынғы біз таштыптағы әрессер. Александр Тартынский, таштып аймандағы электростанцияның бастық орнына тоғын шатқын кізінің жоғының, алды ергі трансформаттар, әміктар, ұзын тартылық, аныңар светін көзі шетпенже. Бұ айды подрядчик, нас толыптарының тұраларына перектірсілді, шоңға толдырызының шарытқы пері пастерлар. Бастық кізінің сөзіне кертінлерге қалша. Интерке дөй алдағы шон, нашылны, әдек шарық светігі үдірлеріна ізінер біз.